Динара, бына минең ата-әсәем яшь сактарын искә төшерһә, мөхәббәт хаттарын килтереп сыгара. Ул хаттар роман кебек, унда әллә күпме хис, наз, ярһыулык ята. Ә хәзер бәйләнештәр, классташтар, Facebook һәм башка селтәрдәр, SMS-тар әлбиттә. Ә хаттар һавага осып, юкка сыкты. Шулай ук улар менән бергә йылылыкта. Бына шуга күрәлер дә инде Лиана Хабибуллинаның SMS мөхәббәте бик катмарлы булып сыкты. Хинең был назлы күзләрең, хинең был татлы һүзләрең, тик һөюең хинең шундай катмарлы. Тышка сыкһам унда сәскәләр, юлдарымда гөлдәр үсәләр, телефоным тынмай бер секунд калалар. SMS хаттарыңда миннән җавап көтәһең, мине яратуыңды минут һайын әйтәһең. SMS хаттарыңда миннән җавап көтәһең, мине яратуыңды минут һайын әйтәһең. Әскәгә һиннән хат килә, касан булаһың минең менән? Хәзер сәскәләр алып усам елләм. Контактта бар һиннән хаттар, һүрәтләрдә йөрәктәр уктар. Көн һайын һәр бер адым һайын һинең һөю һүзләреңде укыйм. SMS хаттарыңда миннән җавап көтәһең, мине яратуыңды минут һайын әйтәһең. SMS хаттарыңда миннән җавап көтәһең, мине яратуыңды минут һайын әйтәһең. Миннән җавап көтәһең, минең яратуыңды минут һайын әйтәһең. SMS хаттарыңда миннән җавап көтәһең, мине яратуыңды минут һайын әйтәһең. SMS хаттарыңда миннән җавап көтәһең, мине яратуыңды минут һайын әйтәһең. SMS хаттарыңда миннән җавап көтәһең, мине яратуыңды минут һайын әйтәһең. SMS хаттарыңда миннән җавап көтәһең, мине яратуыңды минут һайын әйтәһең. Яңа елда барыбызга ла яңа үрдәр яулавын теләйм. Бар хыялдарыгыз һәм максаттарыгыз тормышка ашын. Яңа ел менән!